Mas ginpahalawig ngan ginpahugot pa han lokal nga gobyerno han Arteche an ira kampanya para han safety han publiko pinaagi han pagdumara hin tulo ka adlaw nga Barangay Emergency Response Team Refresher Training. Ini aktibidad in tinambungan han mga representante tikang han magkadurudilain nga barangay han bungto, agod masiguro nga an kada tagsa nga komunidad in andam ha pagresponde ha bisan ano nga kalamidad o emergency. Sumala han Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, an refresher training in dako nga pitad agod mabaid an abilidad han mga first responders. Importante an BERT tungod kay hira an syahan nga naabot ha ground zero antes pa man umabot an dugang nga reinforcement tikang ha municipal o ha provincial level. Gindumara an training ha pakipagsumpayan ha Bureau of Fire Protection ngan Philippine National Police, kun diin an mga partisipante in gin-oryentar ha mga standard operating procedures ha pag-atubang hin sunog, baha, ngan linog. Diri la teorya an gintutukan kundi pati na an aktwal nga mga hands-on nga training han mga representante, sugad han basic life supports, kun diin gin-retraining hira han tama nga pag-CPR ngan pag-asikaso han mga pasyente. First aid management nga nagtutok ha pag-ataman hin mga samad, mga nabarian ngan pagpugong hin sobra nga pag-agas hin dugo. Splinting and bandaging, kun diin gintalakay an husto nga pamaagi han paggamit han triangular bandages ngan splints para han mga trauma victims, ngan search and rescue operations, kun diin an focus amo an technical nga pamaagi kun paano gihapon an mga responders magiging safe samtang nananaluwas hin kinabuhi. Nagpahayag naman hin suporta an liderato han bungto nga magpapadayon an paghatag hin budget para ha mga kagamitan han MDRRMO ngan han mga barangay unit. Tuyo hini nga himuon nga zero casualty an Arteche ha kada tagsa nga pag-agi hin bagyo o iba pa nga mga peligroso nga insidente. Nagpasalamat naman an mga partisipante kay dako ini nga bulig para ha ira nga magserbi ha ira kalugaringon nga mga komunidad, dara an mas dako nga kahiadman ngan kumpiyansa ha pagbulig ngan pagresponde. Tikang diri ha syudad han Borongan, Julius Gilbert Malian, Eastern Samar News Service.